ba re e ne e re e le ngwanana ya bitswang Tselane. Habo e le boruing. Ho na le ntlo e ntle e nang le dintho tse ntle ka hara yona. Ditulo, dijana, dibethe le tse ding tse ngata. Batswadi ba Tselane ba ile ba bua le yena hore ba falla. Mme ba bolella Tselane hore a itukise hobane bohle ba lokela ho siya ntlo eo. Tselane o ile a hana ho tloha moo habo. Batswadi ba tsitlalla hore o re Tselane le yena o lokela ho tloha moo ntlong eo ka ha ya sireletseha. Empa Tselane o ile a ba hlola, a itshalla a le mong. Dimo ya neng a e ja batho, o ile a tseba hore ngwananyana Tselane o setse moo habo a le mong. Yaba o itherisetsa ho mo ja. Tselane o ne a ikwalla ka tlung ho ipatela dimo. Ha se a falletse mme wa hae, o ne a mo isetsa bohobe ka mehla. E le hore Tselane a utlwe hore ke mme wa hae ya teng, o ne a bina a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je. Tselane ngwanake. Ebe Tselane o tla araba a re, ke a utlwa he mme, ke a utlwa he mme, mme o bina sa-nonyana tha, ke a utlwa he mme. Ebe Tselane o tla tswa ka moo a ikwalletseng, o nka bohobe a ja. Dimo ha utlwa hore na mma ya Tselane o mo bitsa jwang, a rera ho ja Tselane. Yaba o ya moo habo Tselane a fihla a ikgakanya, a bina ka lentswe le letenya a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je. Tselane ngwanake. Tselane a utlwa hore lentswe lena ha se la mme wa hae, yaba wa itholela. Dimo a pota-pota ntlo, a batla mokgwa wa ho kena ka tlung, empa a hloleha. Yaba o etsa leqheka la ho tshwara Tselane, a besa mohoma. Ya re ha o le mofubedu, a o kwenya, wa ya tswa ka morao. Ya re ha a bina, a utlwa lentswe la hae le se le le sesanyane jwalo ka la mma ya Tselane. Ka letsatsi le hlahlamang, a ya moo habo Tselane a fihla a bina a re, Tselane ngwanake, Tselane ngwanake, nka bohobe o je. Tselane ngwanake. Tselane le yena a araba a re, ke a utlwa he mme, ke a utlwa he mme, mme o bina sa-nonyana tha, ke a utlwa he mme. Yaba o bula monyako. Dimo a mo re qhau, a ba mo kenya ka mokotleng. A thaba haholo Dimo a re ka pelo, kajeno nama ke e fumane. Ha le tseleng a bina a re, phetsy ya Dimo kgoloma kgoloma re utlwe. Tselane a re, ke a kgoloma ke kgolome ke reng Dimo, ke a kgoloma ke kgolome ke reng weh Dimo. Kgomo tse shwe di kaka dinaledi di dimo, di kaka jwang batshana Dimo. Dimo ha a le tseleng a kgathala, a fapohela motseng o haufi, a beha mokotla ka ntle, a kena ka tlung. Mona moo Dimo a fapohetseng teng, e ne e le ha malome wa Tselane, empa Dimo a sa tsebe. Ngwanana wa lelapa leo a tswela ka ntle, a fumana mokotlana wa Dimo. Jwale ngwanana enwa a bona monwana o hlahileng letjobeng la mokotla. A ba a tseba hore ke Tselane. A boela ka tlung a jwetsa mmae. Mmae a tswa, a botsa a re, o mang? Tselane a re, ke nna Tselane, ke nkilwe ke Dimo. Mosadi a kgutla a ya jwetsa monna wa hae. Yaba ba roma Dimo sedibeng, ba mo neha nkgo e lesoba, ba re a tle a e thibe ka letsopa. Ka lebaka la nkgo e lesoba, Dimo a dieha ho kgutla sedibeng. Ya re ha sa ile,
Malome wa Tselane a ntsha Tselane ka mokotleng, a nka ntja a e kenya ka mokotleng, a kenya le dikokonyana tsohle tse lomang. Ha morao Dimo a kgutla sedibeng, a nka mokotla wa hae a o jara lehetleng, a tsamaya. Yaba wa o sisinya hore a utlwe hore Tselane o ntse a le teng. A re, kgoloma kgoloma kgetsi ya Dimo, o utlwe. Yaba ntja e re, ke a kgoloma ke reng Dimo? Ke a kgoloma ke reng weh Dimo? Kgomo tseso di kaka dinaledi Dimo, di kaka jwang batshane Dimo. Dimo a thaba, a jara, a ba kena ha hae. A re, phoofolo yane eo e leng kgale e ntlhola kajeno ke itshwere. Nka mokotlana ona le o ise ka tlung. Ba kakasa mokotla, ba o beha ka tlung. Dimo a re o tla lokollwa hosane ha se a pehelwa. Ka la hosasa Dimo a roma mosadi a re, ya nka mokotla wa ka o apehe. Mosadi ha re o nka mokotla ntja ya mo loma. Mosadi a kgutla a re, Dimo mokotla wa hao wa loma. Dimo a halefa a re, ke tla o tima. A re ho ngwanana wa morwetsana, ya nka mokotla wa ka re tlo apeha re mo time. Ngwanana a re o tshwara mokotla ntja ya mo loma. A re o tshwara ka nqenngwe tshutshudupa le diphepheng tsa mo loma. A tswa baleha a re, ntate mokotla wa hao wa loma. Dimo a re, ke tla ja ke le time. Yaba o kena ka tlung a re, kwala monyako moo. Yaba ba katiella ka majwe. A re o tshwara mokotla a loma. A re o tshwara a loma. Dimo a fasolla mokotla. Ya re ha etsa jwalo, sa mo kgomela ditshutshudupa le diphepheng. Ntja le yona ya se itheke morwalo. A hweletsa re, mpuleleng ke tswe. Ba araba ba re, o jwetsitse hore mokotla wa hao wa loma. Yaba wa hana. Dimo a heletsa monyako ka hlooho, a baleha, a fihla mokgwabong, a hlaba ka hlooho fatshe hara mokgwabo, a lebisa maoto hodimo, a fetoha sefate, yaba ke tshomo ka mathetho.